Alfred de Vigny. Autour de vous, ami, s'amoncelle l'orage. La jalousie éteinte a rallumé sa rage. Et, nous voyant tenter la scène et l'envahir, ils se sont à l'envi remis à vous haïr. Honneur à vous, de peur qu'un éclatant spectacle de l'art régénéré n'achève le miracle et ne montre en son plein l'astre puissant et doux. On veut s'interposer entre la foule et vous. On veut vous confiner dans ces régions hautes dont vous êtes venus, dont les célestes hôtes vous appelaient leurs frères en vous disant adieu. Vous, loin des yeux humains, dans la splendeur de Dieu, votre gloire mystique est couverte d'un voile, apparaissant la nuit comme une blanche étoile, ne luisait que pour ceux qui veillent en priant et s'évanouissait dans l'aube à l'Orient. Aujourd'hui, des hauteurs de la sphère sacrée, à terre descendue, vous faites votre entrée. On sème donc, amis, les pièges sous vos pas, mais tenez bon, marchez, ne trébuchez pas. Il faut porter au bout l'ingratitude humaine. Ce n'est plus comme au temps où votre chaste peine, délicieux encens, montait avec vos pleurs, quand Dieu vous consolait, quand vous viviez ailleurs. Oh, que la vie alors vous était plus facile. Repoussé d'ici-bas, vous aviez votre asile, et vous n'en sortiez plus. Quand votre amour doit, de beauté à plaisir, l'ineffable loi, on jonchait le sentier de cailloux et de verre, mais ses beaux pieds flottants ne touchaient point la terre. Qu'importait à Moïse, admis au Sinaï, contemplant Jéhovah, d'être un moment trahi par Aaron, oublié par le peuple. Et quand l'onde vengeresse noya d'un déluge le monde, la colombe, choisie entre tous les oiseaux, messagère qu'un juste envoyait sur les eaux, ne rencontrant partout que flots vastes et qu'abîmes, au défaut des haumons, du cèdre à verte cime, au défaut des palmiers des bords de Siloé, n'avait-elle pas l'arche et le doigt de Noé? Ainsi vous, chantre élu, mais aujourd'hui tout change. La triste humanité monte à votre front d'ange. Afin de mieux remplir le message divin, vous avez dépouillé l'aile du séraphin. Et, laissant pour un temps le paradis des âmes, vous abordez la vie, le monde et les drames. C'est bien, là sont des mots, mille dégoûts obscurs, mille embûches sans nom en des antres impurs. Là, des plaisirs trompeurs et mortels au génie. Là, combat douteux et longue l'agonie, mais aussi le triomphe immense, universel, tout un peuple ému qui voit s'ouvrir le ciel. Et le poète saint, puisant au Jourdain même, de poésie et d'art verse à tous le baptême, et partage à la foule, affamée à ses pieds, des pains, autrefois nombreux, multipliés. Oh, ne désertez pas cette belle espérance, sans vous laisser dompter, souffrez votre souffrance. Les pieds meurtris, noyés d'une sueur de sang, gagnez votre couronne, et toujours gravissant, surmontez les langueurs dont votre âme est saisie. Méritez qu'on vous dise apôtre en poésie. D'ailleurs, n'avez-vous pas, vous qui venez d'en haut, pour affermir à temps votre cœur en défaut, de longs souvenirs de vos premiers mystères, des élévations dans vos nuits solitaires, de merveilleux parfums, sublime, éthéré, dont vous rafraîchissez vos esprits altérés. Ainsi l'ange d'amour, qui veille au purgatoire, près des âmes en deuil, et leur redit l'histoire, d'Isaac, de Joseph, de Jésus le Sauveur, pour hâter leur sortie à force de ferveur, si cet ange clément, consolateur des âmes, et pour elles vivant dans l'exil et les flammes, sans parfois dans son sein entrer l'âpre chaleur, et ses divines chairs mollir à la douleur, il se recueille, il prie, au même instant, son aile, scintillante, a reçu la rosée éternelle. Et puis, un jour, bientôt, tous ces mots finiront. Vous rentrerez au ciel, une couronne au front, et vous me trouverez, moi, sur votre passage, sur le seuil, à genoux, pèlerin sans message. Car c'est assez pour moi de mon âme à porter, et faible, j'ai besoin de ne pas m'écarter.
Vous me trouverez donc, en larmes, en prière, adorant du dehors l'éclat du sanctuaire, et, pour tâcher de voir, épiant le moment, où chaque hôte divin remonte au firmament. Et si, vers ce temps-là, mon heure est révolue, si le signe certain marque ma face élue, devant moi roulera la porte au gond doré, vous me prendrez la main, et vous m'introduirez.